amigos, bueno, yo en los videos que hago les enseño a hacer moco, flubber, bueno eso, o slime. Bueno, y para hacer el slime vamos solo a necesitar cola fría, no tanto, un palito para revolver o algo para revolver. Yo tengo estas dos cositas porque voy a ver cuál me sirve. Este yo creo. Un recipiente que esté limpiecito. Vamos a necesitar también azúcar. Bueno, eso. Y vamos a empezar primero echando nuestra cola fría en el recipiente. No tanto, yo no quiero tanto. Ahí, voy a ver si echo más. Ahí. Bueno, puede ser esta marca, yo tengo Murano, así que bueno, ocupé esta, utilicé esta. Y bueno, y con el palito revolvemos un poquitito para que no quede tan así. Y después vamos de a poquito echando cositas de azúcar. Y vamos a ir revolviendo. Te va a quedar de consistencias raras y te va a ir quedando así como de puros granitos, así que no te preocupes. Así tienes que ir empezando. Y bueno, tenemos que seguir echando. Tienes que ir de a poquito echando porque si no te va a pasar la mano y no te va a servir. Mira, te tiene que quedar una consistencia así. Echamos más. Ve viendo cuánto le echo yo. Mira, voy quedándote de esta consistencia. Tiene que ir así, así que no te preocupes si te queda tan así. Porque tienes que ir echando, si el moco es como hecho con azúcar, porque lo que más utilizamos es el azúcar. Y bueno, eso. Ahí echamos más. Revolvemos. Y ahí, por si acaso, ahí me está quedando la consistencia. Mira. Así me tiene que ir quedando. Mira. Lo golpeamos un poquito y lo volvemos. Mira. Al revolver. Así te tiene que ir quedando de una consistencia pegajosa, así. Y se despegue del palito, mira, así, y se le va a despegar, mira. Así porque está quedando. Y vamos a echar un poquito y esto. Y se te queda con mucha azúcar. Sacas, o sea, echas un poquito más de cola fría. Bueno, lo tratamos de sacar
y te quedará una consistencia así, igual que el moco. Si se cae, se despega al tiro, así que no te preocupes. Bueno, yo lo hice blanco, pero tú lo puedes hacer de color moco, verde, o sea. Pero bueno, y te queda así. Cuando la masa se te va a despegar de las manos. Y si no se te despega es porque todavía no está listo y a mí me falta un poquitito. Echamos un poquito. Lo sacamos. Ay. Y amasamos bien. Y así tiene que quedarte. Así tiene que ir quedándote. Y bueno, si no te queda así, te queda mal porque le echaste mucho azúcar. Bueno, espero que te haya gustado, dale likes, suscríbete y pasa por mi canal. Adiós.